leída en nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Segunda de Corintios capítulo 13, verso 5. Examinaos a vosotros mismos si estáis en la fe, probaos a vosotros mismos. ¿O no os conocéis vosotros mismos que Jesucristo está en vosotros a menos que estéis reprobados? Amén. Sunquykichiktaya tapukuykuychik. Chiqaptachu iñiqnikichikpi takyachkankichik? Sumaqta tapukuychik. Manachu musyakunkichik sunquykichikpi Jesucristo kasqanta? Diospa mana chaskisqan kaspallañachá manaqa musyakuwaqchu hatariy llaqta. Orakusunchik. Gracias, Padre. Gracias, amado Espíritu Santo maravilloso. Dios de Abraham, Dios de Isaac, Dios de Moisés. A ver, hermanos, vamos compartiendo para escuchar la palabra de Dios, para llegar a muchas vidas, a compartir en su grupo, Amado Padre, grupo de amado WhatsApp, Espíritu Santo, páginas, grupos de papá. Facebook, a los amigos, a los hermanos, a la familia, a todos compartir, hermanos. En la fiesta espiritual por su segundo aniversario en este lugar. Todos sean bienvenidos, si están cerca, hermanos. Aquí están presentes los siervos para impartir la palabra y ministrar. Cada uno. Amado Padre, amado Espíritu Santo, chaynataq kachun papa watasqa mana allin supaykuna. Amado Dios, amado Rey, escuadronikikuna, asirapinnikikuna, muralla de lo alto, los ángeles, papá Dios mío, Señor Jesucristo, que nos acampe, amantísimo Rey de la gloria. Hinaspata wischuy tukuy mana allin supay kachun papa watasqa. Espíritu Santo, Espíritu Rey de Reyes, papá, gracias kachun qamman. Kay palabraykitaya llapaykupaq, papá, rimapayaykuwayku. Gracias Padre, gracias Hijo, gracias mi amado Espíritu Santo. A su nombre, a su nombre, a su nombre, gloria a Jesús, bendito Señor. Tiyaykuy sumaqta llaqta, no importa, sombrero chayaqpas rupaypi riki. Sunquykichiktaya tapukuykuychik nin. Chiqaptachu iñiqnikichikpi takyachkankichik? Sumaqta riqsikuy nin. Rimapayachkanchik llaqta papanchikpa palabran. Pitataq rimapayachkan, hermanos? Ñuqanchikta sunqunchikta. Imataq chay sunqu ñañay turi? Ah, corazón. Imaynataq kachkanki? Qhawakuykuy nichkan. Qhawakuy kikiki. Musyakuy nin. Imaynataq chay sunquykipi kachkanki? Imaynataq kan Dios Taytapa caminonpi kachkanki llaqta? Imaynataq purichkanki Dios Taytapa kaqninpi? Allin evangeliochu kachkanki icha medio, medio, medio chachukunan chinkaykuspa qhawakuy espejopi hina nin. A su nombre. Qhawakuykuy kikiki imaynataq kachkanki ñuqapa ñanniypi niwachkanchik. Ichapas fiesta nisqan uralla pasarimunki, pero kutirispaykiqa la misma aychaykipa hapirisqan. Pero chayta niwachkanchik palabra, hermanos, qhawakuy allinta, allintachum sayachkanki, musyakuyá, caminonpi allintachu purichkanki. Qhawakuy imaynataq paniy kachkanki, turiy kachkanki. Examinakuy sunquykita. Qhawakuy, musyakuy kunan imaynataq kachkanki, papanchikta allintachu servichkanki. Icha medio chiri chirichu kachkanki, icha kutirinkiraq, manaraq, hamunkiraq, manaraq, chaynachu kachkan, huk dudawanchu kachkanki. Chaytam niwachkanchik, qhawakuykuy kunan, musyakuruy. Qhawakuy sumaqta. Imaynam vidayki kachkan nin. Imaynataq kachkanki, pani, turiy? Pero palabraqa niwachkanchiktaq kaychallañam kutimunay. Kayllañam kutimunay nimuwachkanchiktaq. Pero hinalla vidanchik sunqunchik kachkan chayta qhawakuykuy kunan punchawta. Decidikuykuy allinta servinaykipaq chayta niwanchik. Examinate tú mismo tu corazón cómo estás. Qhawakuy, pani. Joven, señorita, imaynataq kachkanki, imaynatataq servikuchkanki? Ichapas por casualidad kaypi kachkanki. Nanayniki kasqanrayku, problemayki kasqanrayku. Evangelioqa, hermanos, waqayña, llakiyña hamutinpas llumpay sayanaykipaqmi. A su nombre. Kunan tiempo, como siervopa alabanzapi nisqanpi kay alabanza sumaqta meditatiykiqa suma sumaqchata yachachiwanchik cada unoman. Anki wakillantaña manaña castellanota entenditikipas sumaqchata alaban. A su nombre. Qawakunayki imaynataq kachkanki llaqta. Qawakuy imaynam kachkanki kay momento llaqta allintachu sayakuchkanki icha medio mediotachu qawachkanki. Imaynataq kachkanki Pentecostal de Jesucristo, ñuqapas Pentecostal de Jesucristo. Imam kanchik Pentecostal de Jesucristo, hermanos, somos? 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 Uyachasqakuchu. Locos ya, hermanos, loco hina maskaranchik espiritupi a su nombre. Espíritu Santowan llenasqa kanayki. Allinta caminonpi sayaspayki. Mana sunquykipi Señor kaptillañachaqa mana musyakuwaqchu imayna kawsasqaykitapas niwachkanchik. Imaynatataq musyakuyman pero allin kawsasqayta nichkanki kay momentota. Espíritu Santopa guiasqanñaya kanki, hermanos, manaña facillataqa ruraykunkichu imatapas. Piñakuyniki kanchu, risintikuyñiki kanchu, aburrikuyniki kanchu. Wawa hinatañaya Señorwan kaspaykiqa kawsakuyta qallarinki. A su nombre. A su nombre. Chaytam qawakunayki cambio kachkanchu, manachu llaqta. Joven señorita, obra apaq, mensaje partiq. Imaynataq kachkanki? Chaymi niwachkanchik palabrapi achka achkam qayasqay, pero nadallam yaykunqa rinuyman. A su nombre. Pipas paypaq hina kawsaqlla, paypaq hina puriqlla, paypaq hina rimaqlla. Chaytam niwanchik huk partimanta qawakuspayki allinta alineakuy vidaykita. Qawakuy, suma sumaqta examinakuy sunquykita, ama waqtaykipi kaqta qawaychu. Kikiyki cuidakuy, personalmi salvación. A su nombre. A su nombre. Qawakuykuy niwachkanchik, qawakuy llaqta, si manachu allin kanki, qapariy. Señor, cámbiame. Kay caracterta, kay geniochu, imakunam vencichkasunki chayta. Pero ñuqa qarikunay servikuqñam kani, pisa cambiawanman. Punta serviqpim kachkan hinalla carácter, genio, maña. Paya tukusqa, macha tukusqa hinañachik rabiakunkipas imanasunman porque ya estamos en últimos tiempos, hermanos. Mana chay palabra sumaq plantasqa kasqanraykum resentimientowan runa rakikuypi masta nisunki imatapas hinaptinqa pasarikuypi. A su nombre. Plantado kanki hinaspaykiqa manam imapas kuyuchisunkichu. Qasqumanta hurqusuptikipas hinapim sayanki. A su nombre. A su nombre. Chaymi qawakunayki. Plantadom kanay, Señor niy. Waqtayki kaqta qawakusun qam ñuqa niykuy. Abrazay esposoykitapas. Qawakuy, examinakuy sunquykita. Kachkanraq caracterniki niy. Kachkanraq genioyki niykuy. A su nombre. A su nombre. Chiqapta qawakuy nin. Riqsikunayki sumaqta. A ver, chimkiykuspayki examinakuy ukuykita, hermanos. Ñuqa puntata qamkuna hina karqani Huamangapa waklawnin, pero yo soy de la madre, hermano, por Tambo, más allá todavía. Bendito Señor Jesucristo, chakrapi servisqaywan, kunan servisqaywan tupachikuni. Hinaspaymi millakuni chay vidayta. Millakunkim. Qawakuy kuy momentota imaynataq kachkanki, pachakuynikichu, puriynikichu, rimaynikichu, imapim pantachkanki. A su nombre. De verdad, Señorwan kayqa huk clase, hermanos. Diosllapaqñam imatapas rurayta munanki. Ñuqa qawakuni punta vidaypi chay chakrapi servispay. Munasqayman hina tardekunatapas riq kani. Munasqayman pastorniytapas, pastor richkani huk lawtaraq atisaqchuqaya. Imanpipas karqanichu kunan qawakuni. Imawanñam runa edificakun, hermanos? Pruebas, luchas. A su nombre. A su nombre. Lamentación 13, 3:40. Lamentación 3:40, hermanos, bendito Señor. 3:3, papá. Imaynam kawsasqaykichiktayá allinta qhawarikusun. Huktawanyá Tayta Diosman kutirisun nin. Allintayá qhawarikuy, imaynam kawsakusqaykita qhawakuy allinta nin. Kunallan qhawakuchkankichu llaqta? Si manachu allinta kawsanki hinaspaqa huktawanyá kutiriy nin. Ichapas kachkan huknin chakiki evangelio, huknin chakiki kachkan católico. Fiesta católico kan pasanki, fiesta papanchikpa kan kaypi kachkanki, tardeman fútbol kanqa pawarinki. Chay vidayki kachkan dentro del evangelio. Mana cambio kanchu. Chaytam niwanchik, qhawakuyá hinaspayki allinta huktawan kutirimuy, allinchayá chay caminoykita nin huk partipi. Allinta qhawakunanchik llaqta, kikiki qhawakuy. Warmi qhari kaspaykipas ima clasichapitaq pantachkanki, imachapitaq? Imaynataq kachkanki, ancianas, ancianos? Rimakuynikichu, parlakuynikichu? Kay simichanchikpas kachiwan kachichas hina. Kunanqa manañachu kuyakuy kanchu. A su nombre. A su nombre. Chaynin imapim pantachkanki, imaynataq kachkanki? Yaqa ñawsa hinañam 3:40, papá, 3:40. Ñawsa hinam wakin evangelio purichkanchik. Sanidadta vidanchikpi ruwarusqanrayku. O imachu ruwarukusqa papanchik kasqanrayku, hinaspayki chawpi caminopi imapas ayparimusuptiki mana resistiyta atinkichu, hinaspa kutiyta qallarinki. Chaytam niwanchik, kunan qawakuspayki allinchay. Ichapas hukmanyachkanki hinaspaqa arreglaya chay caminoykita. A su nombre, maymantaq richkanki? Qawakuy, paniy, turiy, ñañay. Joven, señorita, maymantaq richkanki, imaynataq purichkanki? Alinearuy chay vidaykita suma-sumaqta. Si alineakurunki hinaptinqa Dios imatach qampa vidaykipi rurarunqa. Mana nunca rikusqaykikunata rikuyta qallaykachisunki. Mana nunca rurasqaykikunata rurayta qallaykunki. A su nombre. A su nombre. Dioswan kawsayqa kaynalla kayqa huk lasin. Pero Dioswan medio medio huk nalla kanki, por casualidad hina rinki, mana imata sientinkichu. Hinaspa ninki, imaynaya kanmanpas, maypiya imataya imaynataya tariymanpas. A su nombre. A su nombre. Chaytam nichkan, imaynam kawsakusqaykichtaya allinta qawarikuspa huktawan Tayta Diosman kutiriychik. Casado vidaykipi imaynataq purikuchkanki? Casado vida, casado warmi, casado qhari, imaynataq kachkanki? Ichapas separanakuchkanki. Ichapas wasipiq kachkanki. Ima ninmi chay allquchawan mischawan hina kawsakuchkanki. Yaqa catolicopa vidan kawsakuchkanki. Hinaspa Diospa wasintaqa richkanki, allin. Palabrapaqpas, hermanos. Wasipiqa qhawakuy kikiki hogarnikita sumaqta. Kay Diospa kaqninqa, hermanos, llumpay importante hogarmanta qhawakunanchik. Qhawakunayki chaymi examinakuy sunquykita imaynata kachkanki. Qhawakuy kikiki riqsikuy, ¿cómo estás, hermanos? Mana chayna sumaqcha kaspa qapariy. Kunan punchaw niy, Señor, cámbiame. Restaurame. Kaymanta kutisaq cambiasqa. Ichapas unqusqa hamukunki, pero chay kunachallan examinakuchkanki sunquykipi. Ñuqa chaypi chaynapi tiyani predicador kaypi hinatin hawakuchkani. Hinaspayaq chayllapas sanuyani, sanuyaytaq tarikuni. A su nombre. Examinakuchkanki chay mana allin kawsasqallaykimantam nanaywan kanki. Mana allin kawsakuyllaykimantam, hermanos, pruebapi kanki, guerrapi kanki, luchapi kanki. Hinaspa ninki, imamantañataq kayqa hamuwan? Maymantañataq kayqa hamuwan? Arreglariy vidaykita, alineariy allin caminoman puriruy, Dios Taytapa kaqllanmanña sarurpariy, a su nombre. A su nombre. Qhawakuyá, kikikiyá chay caminoykita qhawakuy, paniytu riy. Hinaspayki sumaqta alineay vidaykita. Kunanqa qamllataq qawakurunki, pero wawaykikunaqa hinatin kutirinki, hinatin wawaykikunaqa rabiata haywasunki wasipi, chaynachu manachu? Qamqa richkanki, danzakuchkanki, linguata rimachkanki, profeciachkanki, ñawikunawanpas qawachkanki, pero kutirinki hinata imam kachkan? Wasipi waqay. Tomakuy wawaykipa, imaynataq sientikunki? Qamniki qawakunayki, chayqami kanayki riki, examinakuspayki suma sumaqta qaparinayki wawaykipaq. Qammi kanayki ejemplo hogarpi, hermanos. Qammi kanayki ejemplo iglesiaykipi huk hamukunanpaqpas kuyayllapaq a su nombre. A su nombre. Mana qawakunkichu. A veces ninki, nisunki, pastorniki, hija, arreglakuy vidaykita, kayna kanki, caracterniki, piñakurunki, rabiakurunki. Nunca alineakunkichu vidaykita, hinalla kanki. Qayna punchaw nacen hermanoqa imatamá rimapayaruwanqa ninku. Chaymi kinin qipa kaq ganaykuwasun punta kaqtaqa porque lleno de huk hatin munaywan paykuna jovenkuna wiñariykamuchkan. Pachupayaqa rabiakuyllawanña kachkanchik a su nombre. Chayta dejay hermanos, hinaspayki alineay vidaykita, caracternikita, genioykita, mañaykita, sumaqta alineakuy a su nombre. A su nombre. Rabiakurunki, piñakurunkichu pueblo? Mana. Porque chaywanmi edificakunki, hermanos. Chaywanmi Diospa reinonman yaykunki. Qawakuspayki, rikusikuspayki. A su nombre. A su nombre. Salmos 139. 139, 24. Ah, 139. 24. Sichu mana allin ñanita puriyta munasqaykita man hina kawsakuyta munaspaqa yachaytaya mañakuway nin. A su nombre. Qhaway niwanchik sumaqta. Manachu allinta qam purichkanki Diospa caminonta hinaspaqa imaynata mañakunanchik, hermanos? Yachaytas mañakunanchik Señormanta. Señor yachaykachiway allin caminoyki puriyta. Riqsiykachiway allin camino del evangelio puriyta, Señor. Qammi qawanki palabrata, pero entiendenkichu. Pero palabra niwachkanchik, hermanos. Qawakuya hinaspaykiya sumaqta, mana allin kawsaspaykiqa mañakuya Señormanta. Señormantam yachay, Señormantam sabiduría. Señormi cambiasunki imayna genioyuq, mañayuq kaptikipas llaqta a su nombre. Haykaya kachkanki hinalla chay vidaykipi imakunapas ruraq kachkanki. Ñaqa yaykumuti kayna niwan, hay un hombre que está aquí cargado, no sé qué, ichapas papanchik urquramunman. Hinalla chay vidayuq hamukusanki. Hechicería, arrepentikuy. Manachu arrepentikuyta atinki hinaspaqa mañakunayki Dios Taytata, Señor, yanapaykuway, papá kay vidata dejarusaq nispayki, a su nombre. Mañakunayki llumpayta mayqinmi hatikachachkasunki, ima hucham hatikachachkasunki, ima vidaykim hatikachachkasunki. Qawakuy, qillakuychu, llullakuychu, suwakuychu. Imataq hatikachachkasunki? Qawakuy, paniy, turiy, ñañay, sumaqta. Chaymi nin examinakuy sunquykita. Allinta caminoy purinaykipaq. Kuyayllapaq, oveja qawakunaykipaq ya, kuyayllapaq. A su nombre. A su nombre. Chayta niwachkanchik, hermanos. Manachu qam cambiakuyta atinki hinaspaykiqa yachaytayá mañaway, qayakuwayá nin. Mañakuy, qapariy. Imatataq Dios Tayta, Dios Taytamanta hamunanki, hermanos? Ministerianikipaqchu, Vida espiritualpaqchu? Imapitaq qam dificultakuchkanki? Qapariy. Señormi ruwanqa vidaykipi, qampi, ñuqapi, hermanos. Ichapas qam nichkanki, kunallan está nichkanki, ñuqa wakunata predicayman, haykapiya predicankim. Pero cambiaylla, cambiakuri caracterniykita, genioykita, mañaykita, Dios imatacha vidaykipi ruwakunqa, a su nombre. A su nombre. Qhawakuy ichaqa examinakuy sunquykita, imataq faltawan, papá, imataq kachkan vidaypi, imaraq Pero imataq faltawachkan niykuy, a su nombre. Kikillan, Señor, respuestata quykusunki kikikiman. Qhawakuyta qallaykunki espejopi hina vidaykiman. Cámbiate, cámbiate. Yo también he sido así, hermanos, con su mandilcito. Falta chay hamuki pan mandilnikita vistumi. Kay mandilqa mercadopaq. A su nombre. A su nombre. Porque palabrapi nin, hermanos, bendito Señor Jesucristo. Sumaqchatam pachamanta rimapayawanchik, sumaqchatam imaynam kawsakunaykimanta rimapayasunki, chaynachu manachu. Yanqacha niwan, rabia, ay, hermanaqa niwan, no, yo soy una mujer. Como mujer tengo que vestir. Como hombre, los hombres también tienen que vestir. Chaymi nichkan, examínate tú mismo, tu corazón, cómo estás. Qawakunaykim, manam qawallaykitachu, manam ukullaykitachu, qalayta qawakunayki llaqta. Ima clase evangelio kachkanki? Ukuykipi kachkan palabra, pero qawaykiqa. Qawaykipi cambiakurunki, pero ukuykiqa. Chaytaya qawakuy sumaqta. Riqsikuy. Usasunkim papanchik, llapanchikpim kachkan dones espirituales, pero maypim pantanchik? Maypim pantanchik? Kikinchikmi pantakunchik, paniy, turiy, ñañay. Papanchik haywachkasunki, hapichichkasunki, entregakusaykunamanta kaymi ministerianiki, kaymi qampa hijo. Pero ñuqanchikmi kanchik rebelde a su nombre. A su nombre. Chayta qawakuy kunan, qawakuy llaqta, riqsikuy. Cualquier momento trompeta tocaramunqa. Huk punchaw Espíritu Santo Apurímacpi rimarirqa. Imaynam gestante warmi ña dolor hapimuwaptinchik, nanapakuyña killamanta o quincenalmanta, semanamanta yaqa chaynallas llaqta nanapakamuchkan mundo a su nombre. Hinati pero llaqtapa vidan hinalla, carácter, genio. Hinalla chay vidanchik maypiya karusunchik imaynaya a su nombre. Qawakuy. Qam cambiakurunki natinqa wawaykikunam kanqa qampaq ejemplo, qam ejemplo qatiki wawaykikuna kuyayllapaq cambiakuyta qallaykunqa, qawakunqa. Joven, señorita, ah ñuqapas mamay hina, ñuqapas papay hina. A su nombre. Obrapas haykipipas maypipas llaqta. Ah, wakchu siervo, pero mandilniyuq. Tukuy wak silvapi, cuidado hermanos. Pero una sierva tiene que ser con faldita, pues. Cuídense, hermano, del vestimenta bastante. Yo sé que qampa ukuykipi kachkan Espíritu Santo. Espíritu Santo kachkan. Kuyayllapaq ñaqa, Señor. Tallirikamun yaku, tallirikamun hawaykiman. Pero qam mana chaskikunkichu. A su nombre. A su nombre. Chayta qawakuy, pani. Qawakuy, turi. Chayta nichkan imapitaq mana qam cambiakuyta atinkichu. Qawakuy. Ñuqam karqani chayna mantil chayta. Chakrap kaspa mana kachariqchu kani porque facilmi kayman hinaykuy imapas. Faltasunkim, sí o no, pani, turi? Celularchapas qullqichaykipas kachaykuy. Hinaptinmi niq kani, chaynalla karqani. Huk punchawmi Espíritu Santos niykuwara, manam agradawankichu chaynaqa, hija. Espíritu Santopa guiasqanmi kanayki. Espíritu Santota waqachisqanchik llaqta. Cambiakuriy. Mundollapaqmi chay, mana Dios riqsiq runallapaqmi chayqa, hermanos. Chayta mañakuy kay punchawta, Señor, cambiaruwaytaqya. Kikinkiman pinqakuyta churarusunki, millakuyta churarusunki. Chay mandilta ñuqa chulla chullallata huknin ñañayman chakraman mandarurani, hermanos. Hinaptin nini, pero hermanaypas yanapachikam paypas palabra riqsiqmiki. No importa, Kimu, ya, a su nombre. A su nombre. Papá te edifica, te cambia, te transforma, te renovas, hermanos, cuando tú miras tu corazón, cuando empiezas a cambiar tu vida, a su nombre. Señorwan kawsakuyqa kuyayllapaqmi, huklla kayqa kuyayllapaqmi llaqta. Qawakunaykim suma sumaqta. Pero pitaq payqa chay niwananpaqqa palabram nisunki, qawakuy. Rikukuy, imapim qam pantachkanki, imaynam kachkanki. Ichapas carácter hinaraq ganachkasunki. Genio ichapas carácterkunawan kuskalla rispan hina hogarnikipi kachkanki, imaynatama Diosqa vidaykipi ruwanqa, hermanos. A su nombre. A su nombre. Gálatas 6, 5, hermanos. Gálatas 6, 5, 7. Ah, 6, 5, 7, papá. Kawsakusqaykichiktaqa sapakamam Diosman cuentata qunkichik nin. Mana ninchu, ah, paymi yanapasunki. Hombre. Anchayta hawakuy yuyariy llaqta. Chaymi huk punchaw huk señoritaymi Huk punchaw freno vaciakurutin qipaman carrowan wichikuykuspan chaypim chay waway cambia. Mana nunca imatapas mana pasaspayki mana qam cambiakuyta atinki. Kunkichu, pero chay wañukuyniki ura pipas yanaparusunkichu? Riwanqa nin. Chaypaqmi chay examinakunayki, sunquykita hinaspayki allin kawsakuyta qallarichkanayki llaqta. Kaynam chay wañuyqa hamusqa nispaymi. Niwachkanchik, hawakuy, sumata musyakuy. Atiqmi runa kanchik, hermanos. Caracterninchikmi llumpa llumpa. Hinalla genio kachkan. Resentimiento kachkan. Cada uno cuentataqa quwankichik. Paqtaykipi paypas Qamqa qawakunayki kikiyki puntualidad. Imaynam orakuyniykuman. Espíritu, vive en espíritu. Lleva la obra en espíritu a su nombre. Espíritu Santopa guiakuyninqa llumpay importante, hermanos. Manañam rimanñachu qaya qillakuniñam nichkatipas. Tienes que ir. Tienes que hacer. A su nombre. A su nombre. 7. Amaya qamkunaqa engañakuychikchu, Diostaqa manam pipas burlakunmanchu. Runa masi runa runaqa ima tarpukusqantapas cada uno cosechakunqa nin. Amam pipas Dios Taytata burlakunqachu. Imaynatataq burlakunchik llaqta? Mana allin serviyninchikwan ya. Kutikun. Pirachikamusaq hinaspay paqarinqa reconciliaku. Donde conocimiento kasqicha yaykuykamusqa ña hapirusunkiña. A su nombre. A su nombre. Amam engañakunkichu nin, amataqmi engaña qamqa burlakunkichu. Payki llaqta. Cada uno tarpukusqantaqa cosechakunqa nin. A veces ñuqanchik kanchik hermano, ah, pastorqa kayna, ah, Qapariy, waqay llaqtakunapaq. Cada uno tarpukusqantaqa. Wiñan nadanpipas anchaynatam qam rurasqaykita cosechakunki a su nombre. Chaytam qam Sumaqta llaqta. Sumaqta examinakuy, ichapas kutirinkiraq Señormanta. Huk hinaspayki pitaq yachan hina rikusaq. Huk llaqtamanta hamuq kachkan, kutirin hinaspan tomakun hinaspan kutirin mana pipas musyanchu, pero kunan ni llaqta ni llaqtata niwan a su nombre. Imaynataq Pastor, orachaykuway nispa orakuspan a su nombre. Tremenda, ¿no, hermanos? Dios paña. Mana cambio kanchu. Huk miembro de la iglesiaqa cambiom kanan. Junta directivaqa cambiom kanan. Qawarinkichu pastorninchik local mana. Kusichakunqa. Yo sé que qampas chaynatam kusichakunki llaqta ñuqapas chaynatam. Qhawakuri icha kutirisqa kachkanki huk lawman uyaykita apaspa kachkanki. Imaynatataq reconciliakurusaq. Haya alineakuy vidaykita llaqta. Qhawakuy viday. Nombre. A su nombre. Efesios 2:10. Último hermano sirve. Ah, Diospa ruwasqanmi kanchik, paymi unanchawarqanchik Cristo Jesuswan huklla kaspa allinkuna ruwananchikpaq. Chaykunataqa Diosqa ñawpaqmantaraqmi ruwapuwarqanchik nin a su nombre. Yaqachu hukllaña Dios Taytawan kawsachkanchik, hermanos? Pay ñuqallawanña kawsanaykichikpaqmi qayarqaykichik niwachkanchikyá. Yaqachu payllawanña hukllaña kawsachkanchik evangelio? Imas mana rimanchikchu? Hukllañachu kachkanchik manachu? Hukllañachu purichkanchik manachu? Payqa qayawasqanchik paywan kuskallaña kawsakunanchikpaq mana munasqanchik purikunanchikpaqchu. A su nombre. Haykaya kachkanki kuskallaña hina sientikunkanki waqastinpas. Kaynataña pruebata pasani. Evangelio kasqaycha kaykuna hamuwan kusikuy llaqta. Señor Jesucristo paspichu purirqa? Tranquilochu karqa? Kuyasqachu kara? Sumaq alabasqachu kara? Chiqnisqa, kamisqa karqa, manam kaypi pipas qamta kuyasunkimanchu. Si Señorwan cruz kuskallaña kaptikiqa, siempre imallamantapas, pero kuskam kachkani taytaywan nillkuya llaqta, a su nombre. Hukllaña kawsananchikpaqsi papanchikqa ñuqanchikta qayaykuwasqanchik. Imaña hamusuptikipas ama hukmanyaychu llaqta hinaspayki fuerzanchakuy, avivakuy. Chay fuego ka ukuykipi kaqta avivay, a su nombre. A su nombre. Papaywanmi wañuypas, kawsaypas, ima kaqpas. Nispa hawakuy ichaqa hawakuriy sunquykita suma sumaqta kunan hawakuy examinakuy imakunapitaq pantachkanki pantanaykita huchamanta cuidakuy llumpayta llaqta. Imamanta lluqsiptikin papanchikqa apasunki a su nombre. Chaymi nichkan agujapa uchkun pasaq huchapas manam renuyman yaykunqachu. Agujapa uchkun unashallam ¿sí o no, mamas? Ñuqanchik imallamantam cuidakurunchik? Tomakuy, takikuy, tusukuy, imakuna chay vidanchikmanta. Pero hay otras cositas, hermanos, chaytam nin, qawakuy sunquykita imaynataq kachkanki evangelio caminopi. Hinalla chay caracterniyuq kachkanchik, hinalla genioyuq kachkanchik. Chayta qawakuy paniy, turín, ñañay, hinaspayki suma sumata alineakuy vidaykita a su nombre. Hinaptinqa Diosqa guiayta qallaykamusunki suma sumaqta hogarpipas, familiaykikunawanpas, hawapi kaqwan, ukupi kaqwan. Qam kanki ejemplo kayta qallaykunki hinaptinqa kikillaña pasakan ñuqapas servikusaq, ñuqapas qatikusaq, ñuqapas corrisaq a su nombre. Qawakusunchu manachu? Examinakuchkankichu manachu? Hatariy llaqta. Qawakuyki kunan sunquykita hinaspayki pawaykarami, hermanos. Imaynataq sunquyki kachkan? Ichapas qipanpasqaraq kachkaranki. Ichapas huklawmanraq desviachkaranki. Hatariy llaqta hinaspa makikita uqariy. Papay ñuqam kachkarani karunchasqa niykuy. Ichaqa kachkanki entregakuq, reconciliakuq. Pawamuy, huk oportunidadtam Señor qawachkasunki. Hay un joven que está aquí. Imaynatataq reconciliakuriyman ninki. Espíritu Santo maravilloso, precioso, estás aquí. Hapariy makikita uqarispayki llaqta. Kaypi kachkan unquq. Espíritu Santo trabajanta lavasaya. Kutikuru tam Dios hayatkan. Hukmayaru tam Dios hayatkan. Manaña nunca waqallananpaq, manaña nunca sufrillananpaq, sí, Padre. Prueballawanchum kutiruranki, nanayllawanchum hukmanyarunki. Señornillaymi qayachkasunki, Salvaqnillaymi qayachkasunki, sí, Padre. Rabajanta lavasaya. Rabasunta rabajanta lavasay. Qawakuy sunquykita llaqta examinakuy. Aychaykiman qaparisqan kasqankiwan Kabilika llaqta. Diosmi llumpayta kuyasunki, aspa rimapayasunki. Pero waway churiy cambiakuy nispa. Rabasunta. Nanayllawan chuma kutiruran. Jesusnillay, hamuy nisunki. Salvanillay, qayachkasunki. Sí, Padre. Corre.